Yes. Hello, my good people. I greet you all. Yes, so I don come again. Come again, never kill us. Na up, up, na we dey use am dey go. Yes. As you dey watch me so, as e dey hot, please like this video, share it, comment so that other people will see am too. Don't forget say we have national item on this platform. Na im be Laba Broom, Broom Laba. The story wey I carry come, my people, na enjoyment own na I carry come today. That is why you see me dressed like this. Look, e get one small boy about 5 years, talented boy. My people, if una see music wey this boy sing, who no watch this music, e mix. Na im make me carry am come, make una watch this music. The reason wey be say una go watch am and share, I want make una children children tap for this talent. The way wey God dey bless this boy, may he bless una children like that. Me, I want make God bless my children like that. Na im make me carry am come, make he still bless una all like that. Make una watch am. Dem be two o, but if una see the first one, before una finish am, the second one, una no go know the time when the thing go take enter una brain. My people, before I leave una now, make una see am. Make una share this video, comment, let the whole world see this boy so that e helper will locate am. If you do that, that same helper will locate your children too. Make una watch am. Na all. I'm not power, I see. I know who I be. I just want my peace, make money stay. I go get everything I need. In my own timing, kò ní kọjá mi, kò ní delay. Too many people deny. Olúwa don co-sign. Can't believe this my life. Everything come alive. They look at me so surprised. Ṣé wọ́n dé lójú báyìí? I know it's hard in your pride. Believe me, I don't mind. Party no dey stop. When we pop, yeah, we up, getting steady. Like it's nothing. Party no dey stop. When we pop, yeah, we up, getting steady. Like it's nothing. If it rebounds three times, you gotta follow me. I think that was three. Three times. Coming to a stage near you. See you. Yes, as you don see am now, the enjoyment wey I carry come give una today, it's good for you to share it so that other people will see am too. And God will bless your children as you dey share this video. God will give more talent to your children as you dey share this video. Like it. Leave your comment for comment section for what you listen to and for what you see with your two eyes. Thank you, my people. Na do.